Babe ngopi dulu sambil nunggu si Nya pulang ke pasar. Padahal belum makan apa-apa ini babe dari pagi. Aduh, usaha apa ini usaha ya? Bisnis kagak gol-gol. Tanah udah dipanjerin, yang punya kagak jadi. Ahli warisnya kagak setuju. Aduh, usaha apa ini? Jam berapa udah isinya ya? Belum juga pulang, perut udah lapar banget lagi. Udah siang begini belum juga pulang lagi sinya lah. Orang mau cepetan masak ya, baru udah lapar, udah ngopi mulu, perut udah merebek ini. Nyalaki sih, ngejedong bae di rumah. Punya mau apa kita pacurin orang mah. Yang sekarang apa-apa semua pada naik sembako. Aduh, lama amat sinya ke pasar, mudah-mudahan ibu dagangannya laku. Aduh, udah lapar babe. Lama bener. Mantap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, bener pas. Apa? Lah babe dari tadi ngarep-ngarep minyak, udah lapar banget. Belum makan? Lah belum, lah kan dari pagi ke pasar. Pasar rame banget, orang hubung semua, makanya tuh pada naik semua ada sembako sekarang. Itu beli apa aja itu? Ini tuh sayur kangkung segala, cabai, bawang, timun. Udah apa ini nih? Ya masak lah buat babe, babe udah lapar banget pagi mana sudah ngopi doang tuh dari pagi. Udah merebek nih perut. Ngopi jongkok, ngopi ngejedong doang. Ngapain ke sana? Apa kena pacul-pacul sono? Tanem-tanemin. Ternyata tahu sendiri, usaha lagi susah banget. Bos-bos lagi pada macet. Babe udah ngukur tanah, udah di DP-in. Udah begitu ahli warisnya kagak setuju, kagak jadi pembayaran. Aturan mainnya ke pasar, ngecek ke toko emas. Begitu mulu dari jangan sebeneng bahasanya. Udah doain aja. Udah doain mah kagak putus-putus buat laki. Udah masak jangan ngomong aja. Pusing kepala babe. Masak dulu deh. Udah masak. Permisi dulu nih ya. Mau kemana lagi lo? Pergian dae. Mau ke rumah Korita. Lah udah masak bagaimana? Iya masak, tinggal masak doang, nyayur tinggal nyayur doang. Apa susahnya udah nyabeliin. Nah, gila. Nasinya ada? Ada udah, boleh nyolokin. Segala nyayur pakai budakin babe lagi. Nya mau ke Korita orang enak. Mau kemarin minjem duitnya no 300.000 pakai modal dagang. Terus? Ya udah mau balikin, mau gantiin. Orang enak udah janji hari ini. Makanya no, sayuran tinggal masak lo dewek. Main kan orang bisa masak doang. Males buat babe kayak perempuan babe pakai masak. Udah sekarang mah jangan jedok be, jangan jongkok be no. Paculin no, apa kita tanemin semua no. Jangan segala tanah be pikirin, tanah pikirin meter-meteran. Tanah mah bisnisnya miliarannya. Kalau nanem tani tahu sendiri. Susah banget ke duit. Miliaran kagak, ribuan kagak, dari kemarin ngomongnya miliaran baik. Ya kali-kalinya doain lah baik. Kali-kali lagi banjir no, sekarang lagi hujan. Udah no, tanam-tanamin no. Aduh. Apa kita tanamin sono? Udah, udah, ke rumah Korita lah. Udah, ke rumah Korita dulu. Udah enak, udah janji. Sono. Udah ya, Assalamualaikum. Salam. Ngomong-ngomong ada apa kagak di Korita ya? Sepi banget rumahnya. Ada ki mudah-mudahan mah. Hah? Lu dari mana, Bader? Biasa dari luar. Sini, mampir sini lu, sini. Lu nggak narik? Narik tadi. Udah narik? Udah. Udah dapat penumpang? Udah. Mendingan lu juga, Der. Narik masih dapat duit. Babe mah pusing, bisnis kagak hasil-hasil. Emang bisnis apaan, Be? Bisnis tanah. Kalau tanah mah kan hasilnya pasti gede. Kalau ngarepin tani mah boro-boro, duitnya paling hasilnya 2 ketip 3 talen. Kata siapa? Di kampung saya mah pada miliaran, pada kaya-kaya. Tani? Iya. Hasilnya sampai miliaran? Iya. Ke tanah-tanahnya kali der dijual. Siapa orang dia tanam bayam, tomat, cabe. Cabe aja nih bahan pokok zaman sekarang. Cepat naik lagi. Iya, cabe aja sekilo mahal banget bisa 80.000. Jengkol aja sekarang berapa? Itu taninya tani sayuran di kampungan lo. Biasa sayuran. Sampai miliaran. Iya. Macem-macem. Macem-macem ya, jangan nggak satu jenis aja, macem-macem. Yang benar. Bener, Be. Ya. Apa aja taninya? Ya itu, tomat, cabe, jengkol, apa aja. Pada kaya-kaya. Timun ditanam nggak segala? Timun ya bahan pokok buat lalap. Iya. Bawang. Iya. Cabe. Itu buat sambal kan. Wah, tuh. Makan kalau nggak pakai sambal nggak enak. Iya. Kalau babe nanam sayuran nih, kangkung, bayam, timun, tomat, cabe. Waduh, bener juga ya, Der. Iyalah. Bisa miliaran ya. Coba aja dah, ntar babe tanam. Kalau gitu saya mau lanjut narik aja dah. Lu, lah kalau lu bantuin babe tanam gitu, tani. Ya, babe aja cuma. Babe? Ya, saya mau cuma ngasih dia doang. Oh iya dah. Ya. Ya udah berangkat dah lu. Ya. Gua doain biar hasilnya banyak, jangan lupa. Kalau udah dapet tarikan yang banyak bagi babe. Ya, ntar buat nanam cabe. Ya, ya udah. Ya. Oh iya, waalaikumsalam. Babe mau tani aja dah kalau begitu. Kebetulan tadi sinya habis beli sayuran nih. Pas. Cakep si Bader idenya. Babe mau tani. Ada ini orangnya ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Perita. Waalaikumsalam. Nya, lagi ngapain sih digeroyin lama bener? Biasanya rapi-rapi dalam rumah. Duduk dulunya, duduknya. Iya. Nih rumah berantakan, maaf ya, Nya. Ya, kagak apa-apa emang apa. Bekas ngumpul, main-main anak-anak. Iya, ini ganti duit, marketnya minjem duit pakai buat dagang. Lah, udah diganti emangnya punya. Ada udah, alhamdulillah kemarinnya bawa sayuran habis semua dagangan. Alhamdulillah. Lah ya. Udah kalau masih Mbak belum pakai aja dulu. Enggak apa-apa, udah biarin. Untungnya lagi ada. Entar nya kapan-kapan kalau bisa ya, minjem lagi kan. Terima ya, Nya. Jangan terima. Biar panjang lagi dan ya. Dagangannya. Amin. Name aye. Nah. Sering nongkrong di warung kopi. Kerjaannya warawiri, sampai-sampai nyebur di kali. Habis kopi nyelonong pergi. Baru mau tanam nih. Kopi ngedumel aja. Habis ngopi Babe mau tanam sayuran biar hasilnya miliaran. Paculnya sering nongkrong di warung jande, habis ngopi belaga lupe, ditagi malah mare-mare. Habis ngopi nyelonong pergi, tukang kopi ngedumel aja. Habis ngopi ngelayap lagi, lihat baler rebahan lagi. Babe mau tani. Biar begini babe orangnya, kagak usil sama yang lain. Biar begini babe gayanya, kagak usil sama tetangga. Apalagi sama jande tuwe. Biar hasilnya miliaran. Biar hasilnya ratusan juta nih, babe tanam nih. Ame aye babe Uki sering nongkrong di warung jande. Aduh, Ngopi capek. belaga lupe. Sayuran udah babe tanam semua. Cabe, bawang, tomat, timun, bayam, kangkung. Bisa kebeli mobil ntar nih, panen babe nih. Pulang. Aduh, jatuh lagi. Biar begini babe orangnya. Udah yuk, Nya, kalian mau pamit ya, udah sore. Ya udah atunya, kalau memang itu barang amatnya aja yang sekalian ada perlu lagi ya sama babe. Oh, ada urusan lagi Ada lain. urusan lagi. Oh, iya, ayo bareng kalau Boleh gitu, ya, Mak. bareng ya, Nya. Aduh. Capek. Aduh. Babe udah tani. Udah nanam sayuran. Mudah-mudahan hasilnya bagus. Bebe, jalan banget. Babe udah haus. Itu babe dari mananya? Nah, ayo kaki ngapain jawab berbelepotan begitu, becek-becekan di mana? Sampai Nih. Babe dikasih tahu masih Bader. Di kampungnya no di Jawa, orang-orang pada nanam sayuran, hasilnya sampai miliaran. Kalau Babe mah kagak perlu miliaran, minimal puluhan juta dah. Babe udah tanam semuanya sayuran. Emang siapa yang boleh ngasih tuh bibitnya? Lah sayuran yang tadinya beli. Nah, Babe ke dapur. Kan nya tadi mau ke rumah Porita. Iya, tadi habis dari rumah saya. Nah, katanya Babe kan disuruh nanam. Ya Babe tanam udah semuanya. Biar ntar numbuh. Udah tenangnya mah. Ntar juga bakalan wah, kalung, gelang, lember, panen miliaran. Itu sayuran suruh masak, bukan tanam. Dari zaman kebenan juga orang menanam juga dari bibit, bukan langsung sayurannya. Hidup kan hidup itu Porita. Lah, hidup. Dulunya. Hidup. Di mana nanamnya? Ya di kebun ono, samping rumah. Nanamnya, Buset, buset, bener-bener laki-laki yang sayuran suruh masak dia Dari tanam. bibit. Ayo Porita, kebun saya, kebun nih. Ya, ayo emang kebunnya di mananya? Udah lihat sono. Wah, Porita beneran ono. Lihat apa nanti bangnya di sana di situ. Lagi masa nanam kayak gitunya, coba Banget lihatnya. kan gua. Laki-laki bener-bener gua. Buset, banget ibunya saya tangkep di sini. Nanam pakai cara kayak gitu. Kita apa tuh Porita? Ya, Dasar kayak kata kebongkar emang bener-bener ini dia tuh. Segala cabe tuh, tutup-tutup di sini. Segala bayam tuh habis tuh. Bagaimana mau nunggu ini kalau begini Porita? Sampai nanti juga kagak bakalan tumbuh-tumbuh lagi ya. Laki-laki ngeselin banget ya. Tuh, Cabe tomat tanamnya kayak gitu. Segala bawang tuh lihat apa? Ya Allah, ini kangkung. Nggak boleh beli. Babe ini berguru Babe. sama siapa itunya? Ya Allah, tiga bener laki-laki ya. Yang ngajarin siapa itu yang Ah, ngajarin siapa yang cara nanam ngajarin? kayak gitu? Gua tuh ngajarin dia tuh gua udah kena sama nyarin. Allah. Bener-bener laki-laki dah. Ya ilah, ini sayur habis gini-gini laki-laki bener-bener dah. Jadi nggak mau pulang dah, ini kagak boleh ini sayuran begini nih, mau bajir ini. Ya ilah, loh, laki-laki bener-bener ajaran siapa ini dia? Biar ntar di rumah baru cuci lagi, rapiin lagi. Bener-bener lihat apa Porita tuh? Ya iya itu begitunya. Itu masih banyaknya. Porita, sayang-sayang ini sayuran masih Ya bisa Allah, ini. Nya, ini masih bisa diininya. Iya, masih bisa, sayang-sayang, mau baju kagak boleh ini sayuran Matangin begini. dah, Nya. Ya, ibu Ntar pulang, deh. ayo. Iya, iya, bawa pulang deh, Nya. Emang jasa laki-laki kagak semua ya, bener ya. Ame aye babe Uki sering nongkrong di warung kopi. Kerjaannya warawiri sampai-sampai nyebur di kali. Apaan? Kopi. Iya, iya, enak. Duduk lagi. Kopi Oh iya, saya sekalian. aja. Sini. Habis ngopi ngelayap lagi. Lihat baler rebahan lagi. Mama, ya udah. Ame aye, Ambil babe adegan di situ kan, Bar. sering nongkrong di warung jande. Capek. Habis Udah. ngopi Taruh belum? pulang nggak lupe. Dingin lagi mare-mare. Habis ngopi nyelonong pergi. Bukan ngedumel aja. Hah? Tuh, tutupan. Habis ngopi ngelayap Kedengeran. lagi. Kat, tadinya keluar. Baler Bikin kantong aja di sini. Iya sering kantong itu. Ah, udah hidupin. Oke. biar begini Rekam. Ini. Ah, kamera roll. kagak usil sama yang lain. Biar begini babe gayanya kagak usil sama tetangga. Apalagi sama jande.